Nsam shingni wa, pawt de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai hpring nga ai. An lahkawng, sadi dung tsaw nga ga i, hkaleng kaba ni hta rai tim, laru ni a dawt rai tim, tsawra nga ga i, tsaw myit dinghpring yawng, myit hkum kayawng lu. Tsawra nga ga i, nsen ai myit tawn ga, myit hkum shut lu yaw. An lahkawng, sadi dung tsaw nga ga i, hkaleng kaba ni hta rai tim, laru ni a dawt rai tim, grai mung chye na hkat ai, grai ngang grin ai tsawra myit sumri, gyit hkang dawng da sai e, an lahkawng a myit salum ndai, mai htoi mai n shangun shamawng, lunghkrung hta tsap ai ni, ngai mung yu n gaw ai, tsawra myit nsam shingni wa, pawt de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai hpring nga ai. Pawt de na nhtoi zawn sha, atsam ningnan hte bai hpring nga ai. Anhte tsawra ai shadang sha daw baw dai lum hte, shayi sha Lagyawm Ying Ze yan hpe ngwipyaw ai Hkristan mayaw dinghku de na matu, anhte ndai hkungran gawknu kaw du taw nga saga ai re. Dai re majaw gaw, shawa masha ni chyeju hte ndai ten kaw na shara la ya na matu, ndau shana nngai law. Hkungran ga shaka la ai hkungran poi lamang hpe ndai program kaw bang tawn da re. Japan ga, English ga, Jinghpaw ga, Myen ga, hku rai nna e, mahkawn ni yu ngwi nsen hpe mung ka bang tawn da ai, tinang manu ai hku rai nna e, ndai kaw na jawm mahkawn shakawn na hku rai na re. Program lamang hpe e, ndai kaw e ka tawn da hte maren anhte galaw sa wa na rai nga ai. Hkungran ai lam hpe, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup, buga hpung a hpung up sara rai nga ai ngai Lazuk Dau Hkawng hku rai na, woi awn sa wa na re. Dai majaw, ndai ten ladaw hta e, anhte tsawra ai shawa daw tsa ni shara la ngut ai hpang e, la nnan hte num nnan ni yawng hkyen lajang jin da chyalu re majaw gaw, la nnan yan ndai prelude dum taw nga shaloi shawng shara la ya na matu saw lajin ai hku re. ni rawt tsap rai nga ai hka rau du na ga. Shi ap ai magam bungli hpe e, anhte tsawra hkungga ai sutdu rai nga ai Lagyawm Jinghkyang hku rai nna, woi awn la na aten ladaw rai na re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Anhte a kanau kajan rai nga ai Lagyawm Ying Ze hpe, dama la rai nga ai Daw Bung Dai Lum kaw nna tsaw ai ra ai nga majaw, Jinghpaw anhte Wunpawng htung hking nga ai hte maren, hpyi la sai re majaw, anhte htung hking nga ai hte maren, jaw ya saga ai. Shayi sharawt sha poi hpe mung, anhte dai daw buga hte angwi apyaw galaw la ngut sai hte maren, anhte a kanau kajan Lagyawm Ying Ze hpe dama re ai Daw Bung Dai Lum hte hkanan ya na matu, anhte mayu du ni yawng a malai ngai kahpu pa rai nga ai Lagyawm Ying Chyang hku nna, anhte Japan TKBC hpung up sara kaba hpe hkanan poi lu shang na matu ap ya nngai law. Chyeju kaba sai. Ya, grai chyeju kaba sai hku re. Ya ndai zawn rai na e, anhte tsawra ai Daw Bung Dai Lum hte e, Lagyawm Ying Ze yan hpe ngwipyaw ai Hkristan mayaw dinghku de ya ai, a lu ai, mai kaja hkungran poi galaw ya na matu, anhte jin jin rai nga saga yang, ndai zawn rai na a lu ai, mai kaja lam galaw gaw n htap n htuk ai re, n jaw n ang ai re ngu na pat shingdang mayu ni nga na kun? Pat shingdang mayu ni nga na kun? N nga sai re majaw gaw, htawm hpang e galoi rai timung, kadai rai timung, dai ni galaw ai Hkristan hkungran ai magam bungli gaw, n htap n htuk ai re, n jaw n ang ai re ngu na kadai mung tsun lu sana n re lam, Kawa Kasha chyoi pra ai wenyi masum rai tim langai Karai Kasang a mying ningsang hta ndau shana hku re. Ya ndai ten daw hta e, anhte hkungran gawk de e anhte du taw nga sai hte maren, shawa masha yawng hte a n-gup aga hte tsaw htum ai Madu Karai Kasang hpe jawm shakawn shagrau na aten ladaw rai na re. Dai majaw, tsawra dinghku nga ai yung ngwi nsen hte Karai Kasang hpe shakawn shagrau na re. Jinghpaw hku mahkawn nambat 391, Bamalu 261, in Japanese Nihongo de 430, ndai hpe anhte rau sha jawm mahkawn shakawn la na aten rai na re. akyu jawm hpyi la ga. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang Wa e, na chyeju hpe anhte shakawn ga ai law, nang chyu sha shakawn ging ai Karai Kasang, shagrau ging ai Karai Kasang re, na myit ningsang gang let, anhte myit mang sa wa lam, galaw sa wa lam mahkra gaw awng padang lam re ngu na anhte hkrak sha kam ga ai. Nang chyu sha sumsing lamu hte ginding aga hpe hpan da Karai Kasang re, hkrung mahkrung tu matu mahkra hpe shinggyim masha matu hpan da Karai Kasang re, chyeju dum ai law. Hkum hkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan tawn da nna, lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai, shi matu ningrum ningtau galaw ya de ga mu mada ya let, hpan hpajang tawn da ya Karai Kasang re, chyeju dum ai. Dai ni Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang hpan tawn da ai, shadang sha daw pawng dailum hte shayi sha lajawm dingze htu seng yan hpe ngwipyaw ai Hkristan dinghku de ya na matu Karai Kasang ahkaw ahkang jaw majaw chyeju dum ai law. Lahkawng maga mayu dama, Jinghpaw Wunpawng sha ni a htunghking nga ai hte maren, mayu dama, numhpyi numya magam bungli hpe atsawm sha galaw ngut kre lu nna, asak hkrung ai mungga hte maren, hkungran ga shaka la na matu dai ni ndai Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Nawku Hpung a nawku gawk nu kaba kaw anhte du taw nga saga ai re. Jahten sharum mi chyinat tsa dan a gunglau n du dep ga, Yesu Hkristu mying ningsang hta yeng seng kau ga ai. Chyoi pra Wenyi e, nang nan madu tai mi, nang nan ai lam woi wa tai ya mi. Chyoi pra Wenyi nang nan anhte shamu shamawt ai, myit jasat ai, galaw sa wa ai magam bungli mahkra gaw, sumsing lamu Karai Kasang Wa man hta hkat hkrang ai manam pyaw shagu hkungga byin tai nna, Karai Kasang hkap la nna shaman ai chyeju jaw ai hkungran lamang byin tai ga, hkap la nna shaman ya mi law. La nnan, num nnan, yan hpe shaman ya mi. Shanglawm madi shadaw karum taw nga ai poi hpareng ni kaw na hkawt yawng, poi up poi hpareng yawng hte hpe mung shaman chyeju jaw mi. Nai hkungran poi hta sa du kabu lawm ai ni yawng hte hpe shaman chyeju jaw ya mi. N hpru n mai chyinat tsa dan a gunglau n du dep u ga, Yesu Hkristu mying ningsang hta yeng seng kau ga ai. Chyoi pra ai Wenyi nan anhte hpe woi awn ya mi ngu nna, asak hkrung ai Madu Yesu mying ningsang hta kyu hpyi ap nawng ga ai law. Amen. Shawa masha ni chyeju hte e dung ya mi. Ya, ndai ten hta gaw, anhte la nnan hte num nnan yan, prat tup, jaw lup, ngwipyaw Hkristan mayaw dinghku de ngut nna asak hkrung sa wa ai shaloi, matsing sumhting da nna hkan sa shadik shatup sa wa na matu asak hkrung ai mungga hpe ndai ten daw hta e hti shalai ya na ten rai na re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 27 kaw na shawng hti na nngai. Shing rai Karai Kasang gaw shi a hkrang sumla hte maren, shinggyim masha hpe hpan da wu ai. Shi a hkrang sumla hte maren Karai Kasang gaw shi hpe hpan da wu ai. Shinggyim lasha hte shinggyim numsha hpe shi hpan da wu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 7 kaw na matut na hti na re. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw aga hta na ga yun hte shinggyim hkrang shachyaw wu ai rai nna, shi a ladi hta hkrung ai nsoi nsa kut bang ya wu ai. Dai rai nna, shinggyim masha gaw hkrung nga ai, myit masin rawng ai masha tai wa sai. Matut na Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 18 kaw na hti na nngai. Bai Yehowa Karai Kasang gaw, dai lasha gaw shi hkrai nga na n mai ai. Shi hte ram ai n rum n tau, shi a matu ngai galaw na we ai, nga ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 21 kaw na 24 hta rawng ai hpe matut hti na nngai. Dai majaw Yehowa Karai Kasang gaw, dai masha wa hpe yup kaba hte shut wu ai rai nna, shi gaw yup pyaw nga ai. Shaloi shi a garep nra langai mi shaw la nna, dai shara hta ashan hte shatup ya wu ai. Shing rai, Yehowa Karai Kasang gaw dai masha wa hta na shaw la ai garep nra hte shinggyim numsha shachyaw wu ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa ya wu ai. Shaloi dai masha wa gaw Ya masha ndai gaw nye a nra hta na nra, nye a ashan hta na ashan rai nga ai. Dai majaw shi hpe numsha ngu na rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, nga ai. Dai re ai majaw, lasha gaw tinang a kanu kawa hpe kau da nhtawm, shi a madu jan hte manoi nga na rai nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai. Matut na Mahte laika daw kaba 19 kaji 4 kaw na 6 hta rawng ai mungga hpe hti na nngai. Shi gaw shawng nnan e hpan da ai wa gaw, lasha yan numsha hpe hpan da nu ai rai nna, dai a majaw lasha gaw shi a kanu yan kawa hpe kau da nhtawm, madu jan hte kanawn nna, shan lahkawng gaw hkum shan langai sha tai lu na mara ai, nga nna shi tsun ai ga hpe nanhte n hti yu myit ni? Dai majaw shan gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai nga ma ai. Dai rai nna, Karai Kasang matut da nu ai hpe masha gaw n jahka kau u ga, ngu nna htan wu ai. Jahtum hku rai nna e, Ehpesu daw kaba 5 kaji 24 kaw na 25 hta rawng ai mungga hpe hti na nngai. Dai Hpung gaw Hkristu a npu e taw nga ai hte maren, madu jan e mung lam shagu hta e madu wa hkang ai hku hkan nga u ga. La ni e, Hkristu gaw dai Hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Ndai gaw asak hkrung ai mungga, Karai Kasang a n-gup kaw na pru ai mungga rai nga ai. Na la lu ai mungga hpe hkan nang shadik shatup sa wa ai shaloi, awng padang lu la ai ngwipyaw Hkristan dinghku rai na re, ngu nna chye na lam mai nga ai. Karai Kasang gaw shawng ningnan e lasha hpe hpan ai, dai hpang e numsha hpe hpan ai, shan lahkawng hpe hpa majaw hpan a ta? Dinghta mungkan ga hpe jahpring tsup na matu re. Dinghta mungkan ga hpe jahpring tsup na matu gaw mayat maya ra ai. Lasha langai sha nga yang, gara hku n mai mayat maya ai. Dai majaw gaw, mayat maya lu na matu gaw, Hkristan hkungran ai lam nga ra ai. Hkristan hkungran ai lam n nga jang, Hkristan dinghku n mai byin ai. Hkristan hkungran ai lam nga jang, Hkristan dinghku byin na, Hkristan dinghku a lit gaw, dinghta mungkan ga hpe jahpring tsup na matu rai nga ai. Dinghta mungkan ga hpe jahpring tsup na matu shangai shaprat ra ai. Shangai shaprat ra ai magam bungli hpe la hte num gaw lit nga hku re. Rai timung, shinggyim masha tai lu a hkawhkang la hte num n lu galaw ai. Karai Kasang shi chyu sha galaw re majaw gaw, shi a lata kaw ap nawng nna asak hkrung ra ai. Num ni a baw gaw, numsha a baw gaw la rai nga ai. Lasha a baw gaw Hkristu rai nga ai. Hkristu a baw gaw Kawa Kasang re ngu na mungga kaw wa hte maren, dai ni, Karai Kasang a man, shinggyim sha man kaw hkungran ga shaka la ngut nna, dinghku de sa wa na rai nga ai ndai Daw Pawng Tai Lum hte Lagyawm Yingze Htu Seng Yan a dinghku hkrun lam gaw, ndai mungga hpe tatut hkan shadik shatup nna, asak hkrung sa wa rai yang, chyeju hte hpring tsup ai dinghku rai na re, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Dai ni hkungran ga shaka la gaw, shawa dawsa a man e mung re, sumsing lamu Karai Kasang Wa a man e rai nga ai. Shawng ningnan hkungran ai poi hpe Karai Kasang shi nan Adam hte Ewa yan hpe galaw ya ai. Dai hte maren dai ni mung, hkungran ai ahkawhkang gaw sumsing lamu na Karai Kasang Wa kaw lit nga re. Shi nan hkungran poi galaw ya hte maren dai ni anhte nang kaw, Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Nawku Hpung kaw, Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai tim Karai Kasang a myit ningsang hta e hkungran ga shaka tawn ai re. Dai majaw dai ni tawn ai hkungran ga shaka gaw, Karai Kasang a man, shinggyim sha man kaw sakse tai nna ga shaka tawn da sai re majaw gaw, gade e mung n mai jahten ai. Karai Kasang matut da nu hpe masha gaw n jahka u ga, ngu na mungga kaw wa hte maren, dai hpe myit kraw lawang kaw e hkrak sha matsing sumhting da na, tatut hkan sa shadik shatup let, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe hkam la lu na matu re, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Ya ndai ten daw hta e anhte hkungran ga shaka la ai lam hpe galaw na re. La nanhte num nnan chyeju hte e lata matut ya mi. Shawng nnan e la nnan shawng hkan ya rit. Ya ngai daw bung tai lum gaw, Ya ngai daw bung tai lum gaw, ndai nye a hkra lata, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, lagyawm yingze, lagyawm yingze hpe, hpe, Karai Kasang a mungga nga hte maren, Karai Kasang a mungga nga hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan majing shatai ai hte, nye a madu jan majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra, shi hpe tsawra, hkungga lara, hkungga lara, lanu lahku, lanu lahku, makawp maga nga na nngai. Makawp maga nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe, kaga num ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup na, prat tup jaw lup na, nye a hkungran num, nye a hkungran num, majing, majing, shatai sa na ni ai. Shatai sa na ni ai. Ya chyeju hte num nnan jan hkan ya rit. Ya ngai lagyawm yingze, ya ngai lagyawm yingze gaw, ndai nye a hkra lata, ndai nye a hkra lata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, daw bung tai lum hpe, daw bung tai lum hpe, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, Karai Kasang a mungga nga ai hte maren, hkungran nna, hkungran nna, nye a madu wa majing shatai ai hte, nye a madu wa majing shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra nna, shi hpe tsawra nna, hkungga lara ai hte, hkungga lara ai hte, madat mara nga na nngai. Madat mara nga nga ai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga la ni hpe, kaga la ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lup na, prat tup jaw lu na, nye a hkungran la, nye a hkungran la, majing, majing, shatai sa na ni ai. Shatai sa na ni ai. Chyeju kaba sai. Ya la nnan mung, num nnan na myi man hpe gade she n mu mayu na. Chyeju hte woi hpaw ya. I tsaw marai. Rai tsaw marai. Chyeju kaba sai. Ya nan lahkawng hkungran ga shaka la ngut sai re majaw gaw, galoi rai timung hkungran ga shaka ndai hpe a matsing sha rai adum nga na matu, galaw tawn da ai, masat masa galaw tawn da i nga rai. Nga re majaw gaw, ndai ten daw hta anhte ring ceremony hpe anhte galaw na re. Ya ndai gaw, hkungran ai, hkungran sai ngut la chyawp, masat masa la chyawp re. Rai majaw gaw, ndai hkungran la chyawp hpe la nnan hku rai na shawng num nnan hpe ap ya na re. Dai re majaw gaw, shawng nnan e chyeju hte la nnan, ndai la chyawp hpe lang da nna, naw hkan ya rit. Ngai daw bung tai lum gaw, ngai daw bung tai lum gaw, nang lagyawm yingze hpe, nang lagyawm yingze hpe, ndai shawa masha yawng a man e mung, ndai shawa masha yawng a man e mung, Karai Kasang a man e mung, Karai Kasang a man e mung, tsawra ai hte, tsawra ai hte, hkungran la ai ga sadi masat, hkungran la ai ga sadi masat, sakse tai na matu mung, sakse tai na matu mung, nye a tsawra ai shawang myit, nye a tsawra ai shawang myit, yawng hte, yawng hte, sutgan sali wunli mahkra mung, Sutgan sali wunli mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Ap ya ai sakse. Ap ya ai sakse. Tai na matu. Tai na matu. Ndai ja lat chyawp hpe. Ndai ja lat chyawp hpe. Ap ya de ai law. Ap ya de ai law. Ya, kano, chyeju hte num nnan naw hkan ya rit. Ya ngai Lagyawm Ying Ze gaw. Ya ngai Lagyawm Ying Ze gaw. Nang Daw Baw Dai Lum hpe. Nang Daw Baw Dai Lum hpe. Tsawra ai hte. Tsawra ai hte. Hkungran ai ga sadi. Hkungran ai ga sadi. Masat sakse tai na matu. Masat sakse tai na matu. Nye a tsawra ai shawang myit hte. Nye a tsawra ai shawang myit hte. Hkumhkrang. Hkumhkrang. Sali wunli. Sali wunli. Mahkra. Mahkra. Ap ya let. Ap ya let. Ndai. Ndai. Na a hkumhkrang. Na a hkumhkrang. Sali wunli sutgan hte. Sali wunli sutgan hpe. Ja lat chyawp hpe. Ja lat chyawp hpe. Nye a lata hta. Nye a lata hta. Sakse tai na matu. Sakse tai na matu. Hkap la nngai law. Hkap la nngai yaw. Dai hte maren, ya, num nan hku rai na la nnan hpe e chyawp ya rit. Ya ndai ten daw hta e, Jinghpaw Wunpawng sha ni a htunghking maka nga hte maren myu du ni hku rai na, num nnan maga hku rai na e, la nnan hpe dingsan hte e n-ga, sakse tai na matu ap ya na ten daw rai na re. Ndai gaw Jinghpaw Wunpawng sha ni a htunghking re ai. Mungkan ntsa kaw, gara amyu kaw mung ndai baw n nga ai. Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw chyu sha, Myen mungdan kaw gaw ndai maka kumla hpe jawm lang taw nga hku re. Myen mung ting kaw e family name ngu ai gaw, htinggaw mying n nga ai, kaga amyu ni, Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw sha ndai lam nga ai. Maru, lashi, azi, lisu, rawang, lisu ngu ai ndai yawng hte kaw e Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw htunghking nga hku re. Dai majaw, htinggaw mying mung nga ai. Dai majaw, mayu shi, num jaw num ya ai magam bungli kahpu kanau ndai shachyaw ai hku rai na, dai ni gaw ndai mayu du ni hku rai na mung, num nnan hku rai na mung, dama wa hpe masat masa maka kumla shapraw re. Ndai dingsan gaw grai tsawm ai, tsawm htap ai sha n-ga, ndai dingsan kaw gaw manu dan ai baw hpe sha mai mahkawng da ai. N manu dan ai baw, manam shagram re baw ndai kaw n mai bang ai. Dai rai majaw gaw, mana maka manu dan ai ja lungseng arai ni hpe e mahkawng da ai hte maren, ya la nnan wa gaw num nnan wa hpe dai hte maren, atsawm sha prat tup jaw lup zing da ya rit yaw, ngu ai maka kumla mung rai sai. Ndai nhtu gaw Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw e mana maka manu dan ai nhtu re. Jinghpaw Wunpawng sha ni kaw nhtu lu jang, makawp maga ai lam, majan gasat ai lam mahkra, hpyen mahkra hpe mung nhtu hte yeng seng kau ai magam bungli galaw re. Dai re majaw gaw, la nnan gaw, ndai num nnan hpe e prat tup jaw lup makawp maga ra ai ngu ai lit hpe maka kumla shapraw rai sai. Dai hpang e, lu na, sha na, bu hpun na, ja gumhpraw sutgan sali wunli mahkra mung ndai nhtu hpe lang nna, Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw kan bau magam bungli hpe galaw ai. Dai re majaw gaw, ndai lang nna, ja htu ja shap ai mahkra hpe mung i, ndai kaw na e shakut shaja nna, bau maka na, ngu ai maka kumla hpe shapraw lam rai nga ai. Dai majaw num nnan hku rai na, chyeju hte. Rai sai i. Ya ndai ten hta wa, anhte hkungran ai akyu hpyi lam hpe anhte jawm galaw na re. Lata matut ya ni. Madu Karai Kasang Wa e, chyeju dum ai law. Nang anhte hpe dinghta mungkan ga kaw hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hku hpan da ya majaw chyeju dum ai. Dai hta e, daw bawn dai lum hte lagyawm yingze yan hpe shalawm da sai majaw chyeju dum ai. Madu Karai Kasang Wa hpan tawn da ai, Madu Karai Kasang jaw tawn da ai wenyi hte asak hkrung taw nga ma ai re. Karai Kasang hpan tawn da nna Karai Kasang madu nga ai. Karai Kasang gaw lasha gaw shi hkrai nga na n mai, shi matu ningrum ningtau ngai lajang ya de ga, ngu na mu mada ya Karai Kasang re. Dai hte maren dai ni, Karai Kasang a man, shinggyim masha a man kaw, nang wa tsawra ai shadang sha daw bawn dai lum hte shayi sha, lagyawm yingze htu seng yan, ngwi pyaw ai Hkristan mayaw dinghku de hkungran ga shaka la nga masai re. Shawa daw tsa a man e mung, Karai Kasang a man e mung hkungran ga shaka la ngut sai hte maren, ndai hkungran ga shaka hpe prat tup jaw lup, hkan sa shadik shatup lu ai yan byin tai lu ga. Ndai asak hkrung ai mungga Chyum laika gaw, asak hkrung ai mungga rai nga ai hte maren, Madu Karai Kasang Wa a man hta sakse rai nga ai. Chyeju dum ai law. Ya shan a dinghku, dai ni Karai Kasang a man kaw dinghku de ngut sai, Karai Kasang kaw e ahkang hpyi shaloi teng sha rai na, hkungran ai ahkaw ahkang, Adam hte Ewa yan hpe Madu Karai Kasang nan jaw sai hte maren, dai lum hte yingze yan hpe Karai Kasang ahkang jaw sai. Shan lahkawng gaw lahkawng rai nga ma ai n rai, hkum shan langai sha rai sai. Karai Kasang matut da nu hpe masha gaw n jahka u ga, ngu na mungga wa ai hte maren, ndai nang wa tsawra ai shadang sha daw bawn dai lum hte lagyawm yingze htu seng yan hpe ngwi pyaw ai dinghku byin tai mu ga, masha mung n jahka lu ga, Karai Kasang matut da nu hpe masha gaw n jahka lu ga, ngu mungga wa ai hte maren, prat tup jaw lup, ngang gring ai dinghku byin tai shamyit ga, akyu hpyi ga law. Mayu dama lahkawng maga hpe mung chyeju jaw lu ai asak hkrung lam rai lu mu ga. Mayu dama lahkawng maga hpe rap sara lu nna, Karai Kasang a chyeju hte mayu dama lahkawng maga a myi man nhtoi hpe jahtoi lu ai yan byin tai u ga, shaman ya mi law. Dai hta grau nna sumsing lamu Karai Kasang Wa a myi man hpe nhtoi jahtoi lu ai dinghku byin tai lu mu ga, shaman chyeju jaw mi. Madu Karai Kasang Wa e, asak hkrung ai mungga gaw chyoi pra mungga re hte maren, chyoi pra mungga hkan shadik shatup yang galoi mung shut ai ngu n nga ai. Dai re majaw, dai ni ndai ten daw hta sumsing lamu Karai Kasang Wa myit du myit dik lam rai lu ga, sumsing lamu na Karai Kasang Wa a chyeju hte hpring tsup ai lam she rai lu ga, anhte kyu hpyi dum nga ga ai. Madu Karai Kasang Wa e, jahten sumri janat tsadan n du dep ga, Yehowa Karai Kasang a mungga hpe tatut hkan sa shadik shatup ai shaloi, Yehowa a shaman ai chyeju hkam la lu mu ga. Shut ai hte jaw ai, n kaja ai hte kaja hpe chye ginhka lu ai wenyi shatai byeng ya lu la nna, shan lahkawng a dinghku hkrun lam hta chyeju hte hpring tsup mu ga. Dinghta mungkan ga kaw e shayi sha shadang sha sut mung hkam la lu mu ga, gumja gumhpraw ai shaman chyeju mung hkam la lu mu ga, Yehowa a shaman chyeju hkam la mu ga, Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shangun ai dai hta yawn hkyen hpa n lawm ai ngu chyeju dik wa u ga. Dai ni ga shaka tawn da sai lam mahkra gaw, Karai Kasang Wa man hta htap htuk ai, tsawm htap ai chyeju hte hpring tsup lam rai lu ga. Ndai ga shaka hpe tatut hkan sa shadik shatup lu nna, sumsing lamu na Karai Kasang Wa myit du myit dik lam rai lu ga, grau nna sumsing lamu Karai Kasang Wa myi man nhtoi jahtoi ya lu lam rai lu ga, Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn kyu hpyi ap nawng ga law. Amen. Ya hkungran ga shaka mung la ngut sai, akyu hpyi ai lam hpe mung anhte galaw ngut sai re. Dai re majaw gaw, ndai ten daw hta hkungran ga shaka la ngut sai lam sakse tai nga na matu, anhte laika pa kaw mung anhte tatut, anhte ka nna e, lamat ka na aten ladaw rai na re. Ka nga aten daw hta e, lamat ka nga aten daw hta anhte na kanu kana rai nga ai Kobayashi Kimiko san hku rai na mung, yu ngwi nsen hte Karai Kasang hpe shakawn shagrau wa na re. 私、小林紀美子と申します。今日は、お二人のご結婚、本当におめでとうございます。昨日は、一日、しとしとと雨が降っていたんですけれども、今日はその雨も止んで、本当にいい日になりました。数年前に、私の息子とミャンマーの娘さんが知り合って、結婚して、私たちは家族になりました。そういうつながりで今、この結婚式にも出席させていただいて、大変光栄に思っています。今日は、コスモスという日本の歌を歌わせていただきます。コスモスはなんかミャンマーでも歌われてるということですが、日本の歌のこの歌の意味は、明日嫁いでいく娘さんが、そのお母さんに、私は、考えてみると、本当に、あなたに優しくいつも見守られて育てててもらったけれども、本当に私はわがままな娘だったけれども、いつもあなたは私を優しく守ってくれた。考えてみると、本当にあなたのおかげで私はこれまでになりました。本当にありがとう。感謝します。もう明日私はこの嫁いで行くんだけれども、せめて今日一日だけはもうあなたの子供としてもう一回甘えさせてくださいって、そういう歌です。それでは皆さんお聴きください。コスモスです。 薄紅のコスモスが秋の日の何気ない日だまりに揺れている。この頃涙もろくなった母が庭先で一つ咳をする。縁側でアルバムを開いては私の幼い日の思い出を何度も同じ話繰り返す独り言みたいに小さな声でこんな小春日和の穏やかな日はあなたの優しさが染みてくる。明日どつぐ私に苦労はしても笑い話に時が変えるよ心配いらないと笑った。あれこれと思い出をたどったらいつの日も一人ではなかったと今さらわがままな私に唇噛んでいます。手を借りてしばらくは楽しげにいたけれど突然涙こぼし元気でと何度も何度も繰り返す母。ありがとうの言葉を噛みしめながら生きてみます私なりに。あ、こんな小春日和の穏やかな日はもう少しあなたの子供でいさせてください。ありがとうの言葉を噛みしめながら生きてみます私なりに。こんな小春日和の穏やかな日はもう少しあなたの子供でいさせてください。おめでとうございました。 Yu ngwi nsen hte e shakawn shagrau mat wa anhte a kanu kana, Kobayashi Kimiko-san hpe ja ja kabu chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Ya ndai ten daw hta gaw anhte hkungran lamat ka ngut sai re majaw, hkungran lamat ap ya ai magam bungli hpe galaw na ten ladaw rai. Yehowa Karai Kasang nan hpe shaman ya nna, bau sin nga u ga. Yehowa Karai Kasang nan hpe shi a myi man nhtoi jahtoi nna matsan dum nga myit ga. Yehowa Karai Kasang nan hpe mada mara nna ngwipyaw shangun nga u ga law. Amen. Hkungran ai lamang ya ngut kre sai hku re. Shaloi ya ndai poi up poi hpareng ni hku rai nna e, shana ra lam hpe ndai ten daw hta shana ya na matu saw lajin nngai law. Tsawra ai nu wa hpunau, hpung masha ji ban yawng kahte hpe, shawng nnan Yesu Hkristu a mying sang hta hkap hkalum la mayu hku re. Dai ni ngwipyaw simsa la ai laban nhtoi hta e, anhte a kanau kahpu rai nga ai, Dawbung Dailum hte anhte kanau kana rai nga ai, Lakyawm Ying Ze yan a hkungran poi hta sa du shanglawm, tsawra myit madum ai nu wa hpung masha ni yawng hkra hte hpe anhte ndai n hkawng maga na mayu mata ma ni a malai, chyeju dum malai ja ja tsun mayu hku re. Dai hta e, ya ndai hkying dan hta e, anhte ndai hkungran lamang ngut ai hpang e, anhte lamang n hkawng hku na gaw, anhte malu masha daw jaw ai lam ni hpe gaw, anhte ndai dama maga de na, anhte ndai dawbung dum nta ni hku na daw ya ai malu masha hpe anhte yawng hkra hte arau sha, chyawm lu chyawm sha rai na hai bra wa ga, ngu na aja wa saw lajin yu hku re, grai chyeju kaba sai law. Grai chyeju kaba sai, ya ndai ten daw hta Jinghpaw Wunpawng sha ni a htunghking maka nga hte maren, anhte buga de rai yang gaw, kanam masat ai ngu lam hpe e, dum nta kaw du wa re shaloi i, lakang kaw e hkap masat la rai na galaw hku re. Ya ndai maigan ga kaw rai majaw gaw, anhte dai galaw na matu mung, tinang dum nta n re majaw lami manu ai. Dai rai majaw gaw, ya ndai laman hta anhte galaw na re. Ya shawa dawtsa ni hku rai na mung, la nnan num nnan yan a myi man hpe mu mayu na re. Shingdu hku sha mu yang, ai gaw n nga re. Dai rai majaw gaw, chyeju hte e kayin ya mi. Hkan, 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 hkan. Karai Kasang a man, shinggyim masha shawa dawtsa a man hta e, daw pawng dai lum hte lagyawm yingze htu seng yan gaw, hkungran ga shaka la ngut masai re, madu wa hte madu jan rai masai, ngu nna Kawa Kasha Chyoi Pra Wenyi masum rai tim langai, Karai Kasang a mying ningsang hta ndau shana hku rai sai. Ya ndai ten daw hta e, kanam masat ai magam bungli hpe, anhte tsawra hkungga ai daw pawng jan, sara daw pawng jan, Tangbau Htu Bu hku rai nna e, woi awn la na aten daw rai na re. Dai ni gaw, kanam masat kachyi hpe gali ya na matu, kagu yeng kamu e n lu du ai a majaw, alum a kawa ba rai nga ai, sara daw pawng htawng gawn jan, ngai kamu e ba hku nna, kamu e a malai hpe e, kanam masat kachyi hpe gali ya let, Yesu mying ningsang hta shaman ga tsun mayu ai law, shawng nnan, kanu, nta masha hte jinghku jingyu yawng a malai, ja kachyu mungga langai hpe hti nna, ndai mungga hte hkap tau hkalum la mayu ai. Shawng nnan ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1, 28. Shaloi Karai Kasang gaw shan hpe shaman ya nna, Karai Kasang shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna, mayat maya wa mu, ga ting hpe jahpring nna, dai hpe up nga lu mu, nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malen e pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa nsoi nsa rawng ai shamu sharawt chye ai baw mahkra a ntsa e mung, a up nga mu, ngu wu ai. Dai ni dai na kaw na gaw, anhte dabang dinghku, dabang amyu ting hpe e, Karai Kasang man masha man hta e, myi man woi shapa ai kanam tai lu hkra, Karai Kasang ngai nam hpe shaman chyeju jaw ya u ga. Bai na anhte dabang amyu sha ni kaw e, naw kaji kadun taw nga ai zawn re, myit n su n gawp na, ra rawng gawng kya ai zawn re ni hpe e, mu mada wa timung, Karai Kasang a tsawra myit majing hte myit galu kaba ai hte e, pawn ba sharawt sharin achyin la nna, karum shingtau ya lu ai, ngai nam tai wa u ga, Karai Kasang nang hpe e, mauhpa n-gun atsam jaw, nyan hpaji jaw na jai lang shaman ya u ga. Bai na anhte dabang amyu sha ni kaw e, Karai Kasang a magam gun ai nchyam yam ma n law shi re, magam gun nchyam yam hpe shangai shaprat ya lu ai kanu tai wa lu hkra mung, Karai Kasang ngai nam hpe jai lang shaman chyeju jaw ya u ga. Bai na anhte kasha alum, ra rawng gawng kya ai ten hta e, myit n su n gawp re zawn re, galaw hkrup wa timung, ngai nam hku na myit galu kaba ai hte, Karai Kasang a tsawra myit hte e, Karai Kasang a mungga hte bung hkra woi lakawn shading sharai ya lu ai, kanam dinghku hpe e, Hkristan dinghku sha n-ga, ngwipyaw ai Hkristan dinghku, ngwipyaw ai sasana dinghku tai wa lu hkra, ngai nam hpe Karai Kasang jai lang woi awn lu ai kanam tai wa u ga, kanu kaja tai wa u ga, Karai Kasang nang hpe shaman ya u ga. Bai na, anhte dabang myu sha ni a matu sha n-ga, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng a matu mung, myu baw shagu a matu mung, mungkan masha yawng a matu mung, Karai Kasang ra sharawng awng ai, Karai Kasang a mungga lam hta e woi awn lu ai, wenyi hpe tsawra ai myit masin hte e sumsing lam de woi awn lu ai, lam woi madun lu ai, yawng a kanu kaja tai wa u ga, Karai Kasang ngai nam hpe mauhpa shaman chyeju jaw ya u ga, jai lang ya u ga, ngu na ngai gumwoi ba hku nna, Yesu mying ningsang hta ndai ram shaman ga tsun mayu re. Bai nna, ngai nam hpe e, nye kasha hpe tsawra ai, anhte kasha hpe tsawra ya majaw mung, grai kabu ai, grai chyeju dum ai, Karai Kasang hpe ma ndang tsun hkra chyeju shakawn ai, tsawm htap ai, myit su myit gawp ai, chye chyang kunghpan ai, kanam hpe jaw ya ai, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju shakawn ai re. Ngai nam hpe mung grai kabu gara ai hte e, dai ni dai na kaw na gaw, anhte da bang dinghku gaw, ndai hta na grau na rawt jat galu kaba wa na sai ngu na, grai kamhpa let, ngai nam hpe e, ndai n hten n run chye ai, n hten n za chye ai ja kachyi hte e, kanam hku na, gasat nsat hku na, gali la, hkap tau hkalum la mayu hku re. Karai Kasang ngai nam hpe shaman chyeju jaw ya u ga. Kanam masat woi awn ya, anhte kanu kana hpe ja ja kabu chyeju dum sai hku re. Ya ndai ten daw hta gaw, anhte shawa masha yawng a nsen hte Karai Kasang hpe shakawn shagrau na re. Jinghpaw kaw e, nambat 367, Bamalu 366, Japan hku in Japanese 400 and Anhte hpe e, yubak ngarai kaw na hkrang shaw mawai la nna, htani htana asak jaw ya sai, Karai Kasang a kasha shatai la sai, sumsing mung chyingsha shatai la sai Madu Yesu hpe daw akyu ara, lasha gaw shi hkrai nga na mai shi matu ningrum ningtau ngai lajang ya de ga, nga nna mu mada let, numsha hpe hpan ya nna, shan lahkawng hkaw lahkawng rai nga ma ndai, hkum shan langai sha rai nga ai. Karai Kasang matut da naw hpe masha gaw n jahka kau u ga, ngu na mu mada ya let, hpan tawn da ai tsaw htum ai Madu Karai Kasang a mauhpa tsawra n gaw n wai shawa myit hte, chyoi pra ai Wenyi a woi awn ai lanu lahku ai, mai kaja lam shagu hta su rawt su drang gumring gumrat ai shaman chyeju gaw, dai ni Karai Kasang a man shinggyim masha man hta e, hkungran ga shaka la ngut nna, ngwi pyaw Hkristu majaw dinghku de gaw gap lu masai rai nga ai. Shadang sha daw paw dai lum hte shi sha, Lagyawm Ying Ze, Htu Seng yan a dinghku hkrun lam mahkra ntsa hta mung, dai ni sa kabu awlaw lawm nga ai shawa daw tsa mahkra ntsa hta mung, ya kaw na, htani htana prat dingsa nga nga shangun na mi ga law. Amen.